welcome back to our channel. Balik lagi sama kita, Wanita Perantau. Jadi di sini kamu ngapain, Kak? kita mau menjelaskan tentang produk Kansai dulu ya. Sekarang Kansai dulu. Jadi di sini dari Kansai mau memberikan sedikit bagaimana cara mengisi Tinta ke dan, dalam mesin Kansai ya. dan menjelaskan produk-produknya. Iya, Oke. menjelaskan sedikit warna-warnanya juga di tinta. Stay tune, check it out. Saya di sini Caca, SPG Kansai mau menjelaskan cara pengisian tinta. Warnanya. Ini ada warna magenta. Ini warna apa sih ini ya? Oh, ini oranye okside, ini blue, ini kuning terang, ini orange, ini kuning gelap, ini warna red okside, ini hijau, ini hitam keabuan, ini hitam, ini violet. Sekarang kita isi tinta apa ya? Dulu ke komputer, tinta apa yang habis. Nah, sekarang tinta KLC, KLB, KALV ya. Tiga dulu ya, teman-teman. Sekarang kita klik tinta KLC. Sekarang kita pindah ke sini, kita buka ininya. Nah, terus kita buka ininya. Sekarang tintanya KLC. Sekarang lihat KLC yang mana ya? Sebelum diisi tinta, kita shaker dulu ya, biar enggak gumpal. Nah, cara masukinnya gini. Kegunaannya buat apa sih, Kak? Ya, mesin shaker ini kegunaannya Nah, ini biar mesin shaker pilihan kegunaannya buat warna apa kita sih, Kak? sama. Ya, Jadi mesin warna shaker dasarnya ini kita kegunaannya semua. biar pilihan warna kita sama. Jadi warna dasarnya putih ya semuanya. Nah, Kak, jadi apa sih T1, T2, T3? Jadi T1 itu 1 menit 60 detik aja, T2 2 menit, T3 5 menit. Kalau T1 itu buat yang 1 liter, kalau T2 buat yang 2,5 liter, yang 5 kilo, kalau T3 yang ember gede. Kayak gini nih ember gedenya nih, Kak. Sekarang kita ambil ya. Terus kan yang habis KLC. Sekarang kita isi yang KLC dulu. Terus pakai obeng bukanya. Nah, bukanya gini ya. Nah, bukanya gini. Terus buka gini biar enggak tumpah. Sayang kalau misalkan sisanya banyak, jadi giniin. Terus ininya buat ini. Nah, sekarang ada di sini. Nih KLC kan. Kita tumpahin deh. Tunggu dulu beberapa detik biar tintanya jatuh ke bawah semua, karena ini sayang banget kalau misalkan nyisa, karena tinta mahal banget sekarang, naik semua. Jadi kalau buat para bapak ibu beli harga cat kemahalan jangan kaget, emang sekarang mahal banget. Udah, taruh, tutup. Jangan dulu, soalnya kita masih isi tinta lagi. Sekarang kita add, save, isi deh. Sekarang kita isi tinta ALP.
Makasih ya, pokoknya like, comment, subscribe, share. Semoga bermanfaat. Dadah.